Boa tarde, muito boa noite. Hoje tenho um live, gente, muito importante. Um live muito importante. Antes de começar, Sores de Abazão. Todo mundo compartilha, todo mundo xinta compartilha, pamodi kel-li é um live preocupante. Ami N ka sa ben kontra Cabo Verde, N ka sa ben kontra nada li. É um live muito preocupante, gente. É um live muito preocupante. Kuzê ki N ta pidi kada un di nhos, nhos kompartilha es live li o máximo possível. Beto, ex-presidente di Câmara di Somada, dja tribunal dja da dja da sentensa ki Beto ten ki ba kadia si kre é inspiritual pamo tribunal disidi ki Beto mata kabesa. Si Beto mata kabesa, Beto é asasinu di se kabesa. Mas kiston é mas profundu. Nhos ba ta konpartilha, jenti. Gentis, nu ben papia nos tudu li pamodi ami nunka N oia un algen ta ganha totolotu ta mata kabesa. Gentis, nhos konpartilha o másimu pusível. Nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu pusível. Beto, Beto, nhos obi li. Beto ex-presidente di Kambra di Santa Cruz, konsideradu pa Tribunal di Kabu Verdi ki Beto mata kabesa. Mas kiston é ka será ki é verdadi? Ami N ka sta li ta kondena ningen. Ami N sta li ta para pa N intende Pamodi, xa-m pa nhos un kuza li, bu ta matadu na Kabu Verdi, é pusível di es fla-u bu mata kabésa. Xa-m splika nhos purkê li. Abo, es fla ki komu ka ten próva, nhos intende, jentis, komu ka ten próva, pamodi algen mata Beto, ka ten próva, ka ten vídiu, ka ten tistimunha, ka ten nun evidênsia arma di krimi, arma di krimi na arma di krimi, ka txadu DNA ô takto ô ô mo ke sta txomal inpreson dijital, es ka ten ninhun dadus di modi ki Beto more. Ma Beto more di un tiru na se kabésa. Agora N kre papia ku nhos un koiza li sin interesanti. Beto móre ku un tiru na kabésa. Pistola ta da algen tiru? Nhos responde-m antis. Pistola pa da tiru ten ki ten un algen, ten ki ten un mô na gatilha. Pistola ka ta anda, pistola ka ta mira, pistola ka ta mete bala pa el mesmu. Pistola Pa da tiru bu ten ki, un algen ten ki izekuta. Agora, nha prubléma li sin li, nhos obi, nha prubléma li sin li é muitu paralen di ki kel ki sa papiadu. Tri, na nha pontu di vista, N ta atxa ki tribunal ka debe asumi es risponsabilidadi di poi Beto asasinu se kabesa pamodi kual é prova ki tribunal ten di fla ki Beto ki mata kabesa tanbe? Sima ka ten prova di ken ki matal, abo bu ten ki ten prova di Beto tanbe. Ta poi pistola na se kabesa, Beto ta da tiru, kambra ta filma, bu ten ki ten tudu dadus ku sa ta pidi pa bu djobe otu algen ki mata Beto. Djentis, sta sertu o sta eradu? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m si sta sertu o sta eradu. Nhos risponde-m. N kre obi tudu mundu li ta risponde-m. Ami N ka sta kontra tribunal. Djentis, ami N ka kontra tribunal. Ami N sa ta fala di un di, di un mo ki N ta fla-u di un prusesu di un prusesu ki fitxadu, ki konkluídu Pamodi ka ten prova di modi ki Beto matadu, nton es ta toma disizon ki Beto mata kabesa. É kuretu? Nhos risponde-m, djentis. Djenti, es risponde-m, Ami N ka sta kóntra juís, N ka sta kóntra nada. Mi N krê ntende, N krê ntende es asuntu li, purkê si Betu foi matadu, un asasinu sta largadu na txada. Kel é un di kes prubléma, ka sin? Si Betu foi matadu, asasinu sta largadu na txada. Pamodi kel algen pode mata más di ki un algen. Kel é nha pontu di vista ki N tene, ka sin? Má mi N ka sta ben entra pa N ben djobe kenha ki mata Betu. Ami N sa ta fala di senténsa ki dja dadu, senténsa ki dja dadu, ki afinal es atxa, es tra konkluzon ki Betu, prizidenti di Kanbra di Santa Krus, dispôs di ganha ileison di un mês i tal pa dôs mês, na pokus semanas, Beto atxadu fuziladu fuziladu dentru di se kaza. Gentis, nu para li nu rasiosina. Es koiza li, es koiza li é gravizísimu. Es koiza li é gravizísimu. Purke ki é gravizísimu? Es koiza li é gravizísimu purke, nhos obi li, purke ki es koiza li é gravizísimu? Porque é um cadáver que foi encontrado, é um ser humano. Abo, bu ka pode encontra um alguém, for um alguém morto na mar, bu tem que fazer autópsia pa bu sabe de modi que aquele alguém morre. Afogado, ou botado na mar, ou matado antes de botado na mar. É que nós, nos sistema de Cabo Verde ka ta funciona com dados tanto concreto. Un juiz ta pasa, ta pasa pa juizes y invistigason, ma invistigason di Kabu Verdi é ka un invistigason. Renato Cardoso, ken ki mata Renato Cardoso? Mudjer sta djuntu ku Renato Cardoso, ki Renato Cardoso ba poi un kornu, ba deta ku un mudjer, deta no, Renato Cardoso ka deta, Renato Cardoso ke pol na pregu, pamodi xintadu na dentu di karu. Renato Cardoso ka ta ba deta, mo ke sta deta dentro di carro, homem grande ku, nhos obi, homem grande ku ku mulher, homem grande ku mulher, nhos obi, homem grande ku mulher, nhos obi muito bem, homem grande ku mulher, nhos obi, gente, gente, nhos obi, homem grande ku mulher, nhos obi muito bem, homem grande ku mulher dentro di carro ka tem dia ka ten dia deta pa ten sexo dentro di kar. Renato Cardoso atxadu mortu ku mudjer ki sta djuntu ku el, mudjer ka ta fla kenha, fika ka sabedu ken ki mata Renato Cardoso, a mandadu di kenha ki mata Renato Cardoso. Agora kel di Beto li é recente, kel di Beto li É moda Amílcar Cabral ki matadu, Zé Maria Neves bai sabe ken ki mata Amílcar Cabral, ma nunka kel-li é pa nhos odja un situason. Abo un algen ta móre, un algen ta matadu, abo ka pode abri bóka pa bu fla bu sabe ken ki mata Amílcar Cabral? I ken ki fla kel-la na kanpanha di Inocêncio pa prizidenti gósi li el ki é prizidenti di repúblika, ka el éra primeru ministru na épuka. Gentis, é priokupanti. É, é pur isu ki N kre fla nhos é ki emigrantis kabuverdianu i nu ta perde txeu ténpu ku koizas di Kabu Verdi. Pamodi kel é un asuntu ki se na Mérka, na Mérka bu ta ten 20 anu, dipôs di 20 anu ku mata un algen ta djobedu prova, ka ta fitxadu kazu. Na Mérka ka ten fitxa kazu. Na Mérka kazu ta kóre sen ningen sabe. Ti atxadu ividênsia, ten algen dipôs di 30 anu ke mata algen ke konsigi provadu, e pegadu e lebadu tribunal e podu na kadia. Bedju, e móre na kadia. Na Kabu Verdi, ki ka Kabu Verdi ki é un país pikinoti, ki tudu algen konxe tudu algen, ki somadu é un zona pikinoti, Kaza di Beto é na lugar tanben é ka é, é ka ranha-seu ki ten milharis lugar ki ten ranha-seu ô Nova York ki ten na Merka na lugar ki ten milharis di algen, milhons di algen ta pegadu asasinu si kre di li 20 anu na Kabu Verde ta fitxadu kazu. Gentis, é priokupanti. N ta atxa ki Tribunal di Kabu Verdi devia devia ten más kautela na na asuntus di asasinatu, di violason tanbe, purki nu tene prubléma di violason na Kabu Verdi, violason na Kabu Verdi ki violador sta más fóra ki na bu ta ba dentu kadia si bu atxa un violador prezu, kes otu tudu sta fóra kadia, bo kel é un prigu pa sosiedadi. Nton kuzê ki ta kontise? É un prubléma gravi ki sta ta kontise pamodi é un asasinatu. Abo u ki mi N ta dinota é ki asasinatu na Kabu Verdi sta ta bira ka nada. Un algen ta mata kel otu é ka nada. Nhos sta ta obi kuzê ki N sta ta papia ku nhos, gentis? Un algen ta asasina kel otu. É, é mo ki é ka nada, si ningen ka odja, ka sabe, dizer povo, e, e propriamente povo ta dexa passa. Ali, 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 ali mas um alguém ta faz sabe quem é que mata Beto. Pamodi ele ta mora perto de casa de Beto. Gente, é preocupante. Tribunal de Cabo Verde, como ka tem prova pa saber quem que mata Beto, segundo tribunal, a mim sa papia kel ki jornal fla. Es ka tem prova, prova verídico, que sa ta fla, que filmajen, kanbra y tistimunha y inpreson dijital, arma di fogu es tene, ma arma di fogu mi N ka se mo ki fika, es ka tene ninhun dadus ki ta konprova ken ki mata Beto. Nton komu ka ten prova desdi 2000, 2000, axu ki era 2000 y, é 2000 y kantu? É na 2000 e xa-m odja, acho que é na 2015. Na 2015, acho eu. Não, a 2020, eu, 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 a mim que se lembra, nhas fã data é quando? E então, kuzê ki ta kontise? Beto, nhos obi ben li, Nton, dja ten tudu kel anu li ta kóre prusésu. Má abo, kantu Betu dadu tiru, nhos analiza li, nhos ta odja li. Kantu Betu atxadu ku tiru, i kel dia mê sai kumunikadu di déntu di ospital ki Betu mata kabésa. Agora, kel dia, nhos ta lenbra, Betu mata kabesa, sai na, sai na tudu lugar, tudu algen, kumunikadu ki Betu, prezidenti di Kanbra di Santa Katarina, mata kabesa. Abo Betu, ben móre fladu na kaminhu. Pamodi kantu Betu txiga ospital, Betu fladu txiga ku vida. N ka ten informason izatu. Nhos ba djobe kes artigus. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo Betu, kel dia mi sabedu pamodi Betu mata kabesa. Ago, na undi prova ki Betu mata kabesa? Abo, nen si bu atxa, nhos obi mutu inpurtanti li, nen si bu atxa un algen prindadu na korda dentu se kaza, é mo kel mininu na Ponta d'Agu. Es atxa mininu di 13 anu, mininu 13 anu inforkadu pa mininu mata kabesa. Ago, mininu di 13 anu ta mata kabesa? Gente, é uns konkluzon ki ta tradu ki ta fika na stória di maldison di nos país. Algen ta txadu mortu na mar, e ta matadu, e ta botadu na mar, ta fla, na, e móre di afogamentu. Abo na kel, na kel sistema li ki nos mundu di Kabu Verdi sa ta bai, i polísia ta mata algen ta fla di boi di karu. Gentis, é krimi riba di krimi pa ten soluson ku un otu soluson, soluson nunka é krimi. Pa, pa mostra povu ki di faktu dja sta rezolvidu, ma é mas un otu krimi kumetidu riba di krimi. Abo, si un algen mata algen, o si un algen bota algen na mar, mo Renato Cardoso ki matadu, agora go ningen ka ta fla ken ki matal. Zé Maria Neves fez, e, e, que, que, que Amílcar Cabral foi matado para ses companheiros de luta de PAICV ou PAIGC, mas prova é que mostra que ele é grave. Imagina, mim tá abrir boca, não tá fla. Imagina, mim tá abrir boca. A minha Péricles traze um documento da prova para prova que Carlos Fonseca tem dois passaportes ou tem dois. Pasaporti signifika ten dos nasionalidadi. Pamodi na Kabu Verdi bu ka pode ten dos nasionalidadi pa ser prizidenti. Dona Lígia, primeira dama, es primeira dama, Perus ki traze prova, nhos oi mo ki Kabu Verdi ta funsiona, perus ki traze prova falsu o ka falsu, o mintira o ka mintira, perus ki traze, entra na prusesu ku Alex na tribunal ki Alex sa ta difama Presidenti da Repúblika. Ki leba prova e perus ki apresenta, perus ki ben tudu kuza, perus ben live ku mi. Nhos odja. Agora, un mudjer xintadu djuntu ku ku Renato Cardoso ta matadu na se ladu djuntu ku el o riba del o modi ka ta ba tribunal. Dispos i, i Zé Maria Neves ta abri boka ke fla ma sabe ken ki mata Amílcar Cabral ka ta ba tribunal para prova é ken. Beto, famílias tudo di Beto sa ta ben faze live pa ben papia pamodi Beto foi matadu. Beto ka mata kabesa. Ningen ka ta responsabilizadu. Mininu atxadu inforkadu dentu se kaza di 13 anu, es fla mininu mata kabesa. Ka ten, ka ten studu pur di dentu. Minina e baradu kasibóda e matadu, kuzê ki es ta poi na tilivizon? Es ta poi pamodi géra di gang ki dadu tiru ki mata minina. Pulísia Tutuzinhu, nhos ba ta odja Tutuzinhu, Tutuzinhu matadu ku pistola ku tiru di pulísia, pulísia ki bai djuntu ku el dilijénsia mata Tutuzinhu, kaba e fla pamodi e e e e mo ke Txetxénia ki mata-l. Es ba buska Txetxénia detadu ku se mudjer la riba di kama. Dispôs di semanas i tal, ba djobedu bala. Bala éra di kel pistola di pulísia ki staba djuntu ku Tutuzinhu ki es ba dilijénsia djuntu. Mos sta na liberdadi. Konsideradu pamodi kumete un eru i e ka ba mata-l, ma e ba da tiru, tiru pa el. Ma na prinsípiu es fla ki éra Txetxénia. Nton, kuzê ki mi N sa ta repara? Nhos obi, nton, kuzê ki mi N sa ta dja nhos obi, nton, kuzê ki mi N sa repara? Ami N sa ta repara un koza muitu konplikadu na Kabu Verdi. Nhos obi li, nhos obi kuzê ki N sa repara li, un studu muitu profundu, gentis. Gentis, un studu muitu profundu ki N sa ta faze. Na kazu di morti, xa N tra imajen di mos li sin. Na kazu di morti, ka ta responsabilizadu kenha ki mata algen ô modi ki algen móre ki fari go se di bu kaza ô bu dinheru na banku ô di algen ki roba-u é modi. Gentis, xa N torna ripiti nhos pa nhos intende, imigranti, xa N torna ripiti nhos pa nhos intende, bu ta ten kazu Bu ta ten kazu dentu di tribunal na Kabu Verdi, skese di bu kazu ma nunka N oia un imigranti ganha un kazu ki e dadu dinheru. N ten un nha amigu e ganha kazu, en ves di e dadu dinheru el fika inda ta paga kauson di kel enprestimu ki e faze ki e el ku e ganha kazu. Dinheru nunka é dadu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Ami N ta konselha tudu imigranti. N tene un mudjer, kel-li ki é asuntu inportanti. Mudjer sta filís pamodi e inkontra-m, e fla, Alex, abo é Deus ki pô-u na nha kaminhu. Xa-m papia ku nhos i pa nhos ntende. El fla-m si, Alex, abo é Deus ki pô-u na nha kaminhu. Pamodi Deus ki pô-u na se kaminhu? Pamodi el staba ta moreba di kurason. Mudjer sa ta detaba ka ta durmi, kurason ta balansa pamodi tormentu, kabésa ta spludi pamodi el ka sa ta atxa soluson ki es mete-l déntu di prubléma ki es ki tribunal na Kabu Verdi, ki se adivogadu fla-l tribunal sa ta pidi pa el da 40 mil euro pa se ex a ka se kanta anu ki nunka poi un sentavu na konstruson di se kaza. Nu para li. Nu para li, nu rasiosina. Gentis, nu para li, nu pensa. E faze se kaza, dja provadu na tribunal ki ela Nhos obi li, N tene un live inpurtanti ben pa ma nu sa ta trata asuntu pa kuza fika legal. I. Pa, pamodi ela ki poi tudu dinheru, e apresenta tudu prova, é ela ki foi se kaza. Maridu, a 16 anu, dja-s dana, maridu entra ku prosesu, pamodi dja-s tinha más di 3 anu djuntu, pamodi e ten direitu a kaza, pamodi lei di Kabu Verdi a partir di 3 anu ta da direitu a bu konpanheru, si kre e txeu ku kaza, kel kaza é di nhos. Si bu mora ku un algen, si bu mora ku kalker algen ki bu ten un bens na Kabu Verdi, ki prinsipalmenti kaza, nhos obi muitu inpurtanti, ki ten kaza, nhos obi muitu inpurtanti li, ki ten kaza, kel kaza dja é ka di bo, kel kaza é di bo ku kel algen ki nhos mora djuntu. Ma N tene un vídiu pa mi papia spesifikamenti pa kel-li. El fla-m si Deus, el fla si, Alex, obrigadu pamodi kel-li é Deus ki pô-u na nha kaminhu. Kuzê ki adivogadu sta ta faze? Dja N ranja-l otu adivogadu, dja N ba abridu otu prusésu. Nhos obi ben, dja ba abridu otu prusésu na undi ki ela gósi li. N fla-l si advogadu so ta xatia-l kabésa, N fla-l, mudjer, ba deta bu diskansa, skese kel advogadu, pamodi abo e ka, e ka ta mexe na bu dinheru na, na banku, el e ka ten nun asesu a bu konta. Nton, ka bu fadiga, dexa otu advogadu ta kuidau di koza, el bu ta distranka kel, pamodi advogadus ki sta na Kabu Verdi, ma mi N ka sta limia nomi, N tene dadus konkretu, advogadus ki sta na Kabu Verdi, sa rikise na kusta di koitadu. Pamodi na Tribunal di Kabu Verdi, Tribunal di Kabu Verdi e é un tribunal ki ami N ka se mo ke ta funsiona, lei mo ki ta funsiona pamodi é tudu é mo ke kabesa baxu txeu kuza ki ta kontise. É mo ke kabesa baxu. Nhos odja li. Modi ki, nhos responde li, modi ki un algen ki ka poi un sentavu na di dinheru na bu, nhos obi mutu ben, xa N gosta di si li propi, li ninhun kara ka txi ten kabesa. Modi ki abo, algen ka ta poi un sentavu na bu kaza, E ta txau ku bu kaza, nhos ta ba mora djuntu duranti, dispôs di 3 anu, lei ta da-l prioridadi di ten metadi di bu kaza. El e bai e txau ku bu kaza, el e bai un mo dianti, un mo tras. Pur isu ki N kre fla nhos. Não, e Clau Barbosa, bu ta ben pa live. Pamodi kel di Beto li é un kuza ki ben na jornal ki ben. Kuzê ki N kre fla nhos é ki ka nhos faze investimentu na Kabu Verdi imigranti. Mi ki sa pidi nhos dizimola. Ka nhos poi nhos kabesa na prublema. Tudu algen ki ba invisti na Kabu Verdi, ki vive na stranjeru, ki ta sta na stranjeru, ma se negósiu sta na Kabu Verdi, ninhun ta ten susésu. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos. A non ser si bu sta na Kabu Verdi ta vive. Ma bu ta vive na Kabu Verdi, N ka sta ta oia algen ta troka Kabu Merka pa Kabu Verdi. É só si bo é un dodu. Ô Holanda pa Kabu Verdi. Txon di sponja. Holanda é di holandês, Holanda é txon di sponja, ka? Nhos sabe kel múzika li, ka? Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Nhos para, nhos analiza ben. Purki si nu fika, si nu ka invisti na undi nu sta, nu ka ta ninhun lugar. Agora xa-m bai pa Beto. Gentis, nhos responde-m si N sta sertu o N sta eradu. Abo, ka ten ningen na mundu ki ta ganha totolotu di 10 mil dó, 10 mil kontu ki ta mata kabesa. N sta ser, gentis, nhos para li primeru, N faze nhos rasiosina. N sta faze nhos, N sta poi lanpida na menti di algen. Gentis, nhos para li, nhos da dedu pa altura pa konfirma kuze ki N sta ta ben fla nhos. Pamodi o ki N sta ben poi nhos li, N sta ben poi nhos lanpida ki ti juiz ta fla, Uau! N sa ta ben entra na tautolojia. N sa ta ben entra na métodu sientífiku, mas é un métodu sientífiku ao mesmu ténpu ami N ta leva-l pa spiritualidadi i intelektu du ómi. Dja nhos da dedu pa altura, ka nhos ta risponde-m. Ten al, ka ten ningen na mundu. ki ta ganha 10 mil kontu na 2 dia, 3 dia pa el mata kabesa. N sta sertu o N sta eradu? Nhos baza dedu pa altura, kaba go N ta leba go na kel otu ladu. Gentis, nhos sta tudu ta konkorda. Ago nu bai na Betu. Abo Betu, Betu ka ganha 10 mil dóla. Betu é, e ta fikaba rei governador di Santa Catarina txon. Só un txon ki Betu pode bendeba, e ta bende un txon di 50 mil, 40 mil, 30 mil, txon ki ka ten tatxu. Ah! Pamodi el ki é prizidenti, el ta manipula tudu ses veriadoris, ses veriadoris ta aprova Beto, Beto tinha orsamentu di ka se kantu mil kontu di Santa Catarina na mon pa jeri. Di lisensia di negósius, di lisensia di taksi, di lisensia di ló, di bar, di tudu kuza. Beto tinha más di un milhon di dóla, un milhon di kontu na mon duranti 5 anu. Kaba, nhos, nhos imajina ben li, ma Beto dja binha di anu ki el ki éra prizidenti. É ka nobidadi prizidenti da Beto, ma Beto éra prizidenti antis de de ganhaba kel, kel sugundu bes. Nton nhos odja un situason. Abo bu ta ganha 10 mil kontu, bu ka ta mata kabesa, agora bu ta ganha ileison di Santa Catarina, bu ta mata kabesa? Gente, se acerta ou se errado? Se acerta, nhos da dedo pa altura. Gente, se acerta, nhos da dedo pa altura. Gente, se se acerta, nhos pôl azul pa tudo imigrante, pa tudo família, pa tudo alguém, tudo amigo di Beto, tudo sociedade, tudo imigrante. Espera li, gente. Yes, no, because I'm on the phone, they call me, they need to talk to me. This is why then I just stay like this. Ok. Yes, só tô, e polícia bem, e N fla-l ki N sta na tilifoni ta papia, pamodi N sa ta txoma nhos, nu sa ta ten un konferensia, nton pa N ka konduzi na strada, pa N ka konduzi na strada, N pode ten asidenti, nton N ta fika na kantu, N ta pode fala, ok? Na Merka, lei ta funsiona. Si pulisia fla si, Nau, bu ka pode faze kel-la, N ta fla-l, ok, I'm sorry, where can I stay? And I'm gonna, I'm gonna follow the instruction, ok? That's, that's it, it's easy step. Li na Merka é un koza inkrivel pamodi ti pulisia é idukadu. Polícia ta para na mi. Ami nka ten problema ku polícia. Ami nta obi ku polícia. Ami so polícia fala assim, é direita, é direita, esquerda, é esquerda. Ami nta obi kel. Polícia ka, polícia ka bandido, ok? Ami nta defende polícia. Ami nta acredita na polícia. Ami nta acredita na polícia. Quem que ka ta acredita na polícia, esse é problema. Conhece tem problema. Ami nta acredita na polícia. Pamodi, sim, nka sa acredita na bandido. Agora, pode ter polícia bandido, tem, pô, ninguém é perfeito, assim, mas não é no nosso assunto, gente. Gente, nós vai. Nhos risponde-l li, Xon Exili, Si lei ten pa pa kunpri pa dos algen sabe mas ki lei ta funsiona agora na meiu na meiu li debe ter onestidadi di parti di omi N ka sabe ela propi nada poi dentu di ou fora di konstruson di kel kaza Nau ó ó Danielson provadu ki el ka poi nada dentu di kaza ka bu ben É provadu ki el ka poi nada dentu di kaza ka bu ben abo li Odja, abo, abo bu ta pensa ti dimas. Abo N sa ta fla-u ki provadu na tribunal ki e ka poi nada dentu di kaza, pamodi ten risibu, mudjer poi tudu kuza. I es sta vive na stranjeru. Abo ka sabe stória, nton para li. Nu tene enpreza ta ben sai já, Janelson. Nu tene enpreza grandi ta ben sai. Tudu mundu, el, tudu mundu, nhos obi li, ka nhos akredita na ningen. Nhos obi sen sa fla nhos, ka nhos akredita na ningen. N salva mudjer ki sa moreba di kurason. I mudjer gosi li sa ta deta, ta oia se tilivizon, ta diskansa, ta kume, ta durmi. Mudjer sa filis da Silva pamodi N libra-l di morti. Pamodi advogadu sa kuazi ta mataba el so di pensa, menti ta rabenta. Ago nu bai li. Kuze ki N ta fla nhos e ki nhos repara, abo bu ta ganha 10 mil kontu pa bu mata kabesa? Nau. Abo Beto ganha ileison. Nhos obi. Beto ganha ileison. Ka sin, gente? Beto ganha ileison. Nton, kuze ki ta kontise? Beto, ami na nha pontu di vista, última mensajen ki N kre pasa, última mensajen ki N kre pasa, gente, última mensajen ki N kre pasa, nhos obi, muitu inpurtanti, última mensajen ki N kre pasa. é ki na nha pontu di vista N ta atxaba ki Tribunal di Kabu Verdi debe o Prokurador da Repúblika debe investiga es asuntu li más profundu, purki Renato Cardoso matadu ningen ka se ken ki mata-l, staba algen djuntu ku el. Amílcar Cabral matadu ka sabedu kenha ki mata Amílcar Cabral i Zé Maria Neto fla i sabe ken ki mata Amílcar Cabral. Mininu poi korda na piskos mata kabesa, é ka mininu ki mata, mininu 13 anu ka ta mata kabesa. I algen di mos di Vila Nova ki pulísia da ku po ti more, es foi bua di kar, ki família ta konta ki Jailson ta fazeba live ta papiá tudu koisa. Nton ano nu tene un sérius di krimis, Beto gosi li dja suspendedu, dja fitxadu kazu pamodi dja konsideradu ki Beto mata kabesa. Tudu kel-li bu ta djunta-l, bu ta pode intende ki si bu ten prubléma na tribunal na Kabu Verdi, nen advogadu, nen juiz ka ta rezolveu el, purki nu tene un prubléma ki sta na justisa di Kabu Verdi. Purki justisa di Kabu Verdi é ka un justisa i kredível. Ala ma deu na kadia sen senténsa. Gentis, É koisa ki sta klaru, meste djobedu justisa na Kabu Verdi. Ami N ka ten nada di fla i Deus sta na altura, Deus ki ta fai justisa. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Un beju pa nhos i pa família di Beto. N ta dizeja nhos, N ta da nhos nhas pézumi mas un bes, purki Beto sa ta matadu riba di matadu. Beto sa ta móre riba di moredu. N ka ten nada di fla Djenti nhos konpartilha pa tudu algen Nhos faze família di Beto odja es vídiu Purki live purki i nu ten ki ten un movimentu síviku na nos sosiedadi ok N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi muitu boa noiti Thank you thank you Nhos konpartilha es live Thank you thank you djentis. Thank you.